warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي هدانا وأنعم علينا على دين الإسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. أما بعد. Para hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah selaku langkah yang pertama, kita senantiasa memuja dan memuji sekaligus bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala di atas segala limpahan rahmat-Nya, pemberian-Nya, dan nikmat-Nya kepada kita semua. Mudah-mudahan dengan bersyukur terhadap nikmat yang telah diberikan, kiranya jadi undangan terhadap nikmat-nikmat yang baru. Sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Dan sungguh, jika kamu bersyukur terhadap nikmat apa yang telah diberikan, "لأزيدنكم", sungguh pasti Aku tambahkan kamu nikmat-nikmat yang baru. "ولئن كفرتم", dan sungguh jika kamu kufur atau ingkar, maknanya tidak mempergunakan nikmat pada tempat tujuan diciptakan, "إن عذابي لشديد", maka kamu harus tahu sesungguhnya azab-Ku sangatlah pedih. Itu bertanda bersyukur terhadap nikmat yang telah ada menjadi undangan terhadap nikmat-nikmat yang baru, sekaligus menjadi ikatan terhadap nikmat yang terdahulu. Kemudian ziyadah salah dan salam. Saban-saban geutanyoe lakée bak Allah Subhanahu wa Ta'ala beuneulimpahkan kepada sidroe junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah seorang nabi dan rasul yang sudah bersusah payah dan sudah berlelah-lelah, bahkan sudah berdarah-darah. Semua itu dilakukan bukan untuk dirinya dan keluarganya, bukan untuk anak cucu dan para cicitnya. Akan tetapi, semua itu dilakukan adalah demi kebahagiaan kita selaku umatnya. Rahmat dan sejahtera juga kepada seluruh al dan sahabat-sahabat beliau sekalian yang selalu berdampingan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam demi tercapainya cita-cita Rasulullah, yakni cita-cita kita bersama umat Islam sedunia, yaitu tegaknya agama suci murni, yakni agama Islam. Sebagaimana Allah berfirman, "Innad dina indallahil Islam." Hanya saja agama yang makbul di sisi Allah, agama yang diterima oleh Allah, tok agama Islam. Tidak ada agama yang diterima oleh Allah selain daripada agama Islam. Kemudian rahmat dan keampunan wajar dan pantas kiranya geutanyoe selalu tadoakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya Allah melimpahkannya kepada seluruh para alim ulama, baik ulama mutakaddimin maupun ulama-ulama mutaakhirin, yang mana dengan berkat ilmunya para alim ulama, jadilah lampu di dalam kegelapan, jadilah pelita di dalam gelap gulita bagi geutanyoe umat yang cukup that awam, yang udeb geutanyoe di saboh zaman yang hana meu'oh saoh, di donya yang peunoh deungon kacau balau, atau dengan kata lain, di era dunia ambang kiamat. Kemudian kata-kata ta'zim dan takrim lôn tuan, pertama sekali kepada seluruh pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim yang na di sinoe dan yang na di sekitarnya. Khususnya ta'zim dan takrim lôn tuan kepada Yang Mulia Gurée geutanyoe bersama Teungku Fadli, di mana bak malam yang berbahagia nyoe juga hadir di teungoh-teungoh geutanyoe. Penghormatan lôn tuan kepada seluruh unsur Muspika Kecamatan, yang terhormat Teungku Keuchik serta perangkat-perangkat desa, Yang Mulia Teungku Imum dan tokoh-tokoh agama. Istimewa penghormatan lôn tuan kepada seluruh para pemuda, para pemudi masyarakat yang na di gampông nyoe, yang mana dengan berkat persatuan dan kesatuan terwujudlah satu acara yang sangat mulia pada malam yang berbahagia ini, yaitu ihtifal bi Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita merayakan hari lahirnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penghormatan lôn tuan yang sangat-sangat istimewa nakeuh kepada seluruh para hadirin dan hadirat, kaum mak, kaum ayah, para pemuda, para remaja sekalian, yang bak malam yang berbahagia nyoe ka tameusapat siat di tempat yang sangat sederhana nyoe, dengan tujuan yang sangat mulia, yaitu menghadiri tausiah atau ceramah atau dakwah agama. Mudah-mudahan dari sekian banyak kalimat yang lôn tuan sampaikan, hendaknya terkandung satu dua daripada terjemahan ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala atau hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahkan ungkapan-ungkapan daripada para ulama. Mi dan ayah, para pemuda, para remaja sekalian, izinkan bagi lôn tuan bak malam yang berbahagia ini untuk menyampaikan sedikit tausiah. Barangkali hana treb that, sijeuem leubeh kureueng, Deungon harapan lagée tapeugah saat nyoe na satu dua nyang bisa geutanyoe gunakan di dalam kehidupan geutanyoe siuroe-uroe. Cuma seulama nyoe mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum, nyoe mungkin malam nyoe lôn tuan peunutôp di dalam dakwah Maulid. Mungkin malam nyoe malam nyang terakhir. Lôn tuan seulama nyoe, mi dan ayah, para pemuda sekalian, dalam thon nyoe sangat sering berbicara dengan generasi geutanyoe, dengan para pemuda, para remaja, bahkan sangat-sangat saya ingatkan kepada para orang tua, khususnya kepada ayah yang muda-muda dan mak yang muda-muda yang tentunya masih punya anak yang kecil-kecil atau mantong na aneuk geutanyoe di tingkat SMP u yup. Nyan sangat-sangat lôn tekankan di dalam pembicaraan lôn tuan agar kita para orang tua jangan lengah, jangan lalai di dalam membina dan membentuk sebuah kepribadian mereka yang bisa menenteramkan jiwa para orang tuanya di masa yang akan datang. Karena geutanyoe tamaklum, mi dan ayah, para pemuda sekalian, jameun geutanyoe udeb nyoe kon lah jameun nek-nek geutanyoe awai. Bék lé tapeugah nek nyang bermakna indatu, tingkat ubit-ubit lôn tuan mantong jiôh that berbeda deungon suasana ubit-ubit aneuk miet uroe nyoe. Meunyoe watée masa ubit lôn tuan atau remaja lôn tuan, bak watée nyan generasi nyang agam-agam mayoritas 90% mampu membaca Al-Quran. Dan watée buleuen puasa takalon di meulasah bahwa reutak-reutak nyan lah ureuëng nyang beuet di meulasah, dan bacaan mereka adalah benar. Meunyoe ureuëng agam bak watée nyan mantong ramé nyang jeuet baca Quran, nyan ureuëng inong leubeh pasti lom. Karena keulalaian bak watée nyan berbanding ureuëng agam deungon ureuëng inong leubeh le keulalaian aneuk miet agam. Tapi aneuk miet agam mampu membaca Al-Quran, apalagi aneuk miet inong. Kemudian terjadilah pergantian generasi. Ilikot nyan, nyan persentase mampu membaca Al-Quran itreun lom. Igantoe lom generasi, itreun lom. Sampai uroe nyoe, lôn tuan baca di saboh berita, calon mahasiswa, calon mahasiswi 85% tidak mampu membaca Al-Quran. Na aneuk dara nyang uroe nyoe hana jeuet baca Quran. Meunyoe na aneuk dara nyang hana jeuet baca Al-Quran, nyan aneuk muda ka leubeh lom jai. Apa yang terbayang oleh kita di suatu masa? Apabila nyang inong-inong hana mampu membaca Al-Quran, teuntée saja guru Al-Quran terhadap anak mereka tidak tersedia di rumah mereka. Watée aneuk dara nyan jeuet keu peurumoh, dudoe jeuet keu mak, aneuk agam nyan jeuet keu lakoe, dudoe jeuet keu ayah, nyan guru Al-Quran untuk aneuk jih maséng-maséng hana di rumoh. Pakon? Karena droe hana jeuet baca Quran, sudah pasti tidak mampu mengajarkan anak-anaknya. Karena mak jih han jeuet baca Al-Quran, ka pasti hana mampu geupeurunoe aneuk. Maka pilihan jih, óh watée aneuk nyan ka dijak sikula SD, item jak bak TPA atau han item. Meunyoe item jak, kemungkinan dia akan mampu membaca Al-Quran. Meunyoe hana item, berarti tidak ada jalan untuk menciptakan generasi itu mampu membaca Al-Quran. Nyan suasana nyan generasi demi generasi nyan meugantoe, meugantoe, meugantoe aju-aju sampai trok awaknyan uroe nyoe ka jeuet keu para pemuda sebahagian, ka jeuet keu remaja sekalian. Sebahagian jih ka remaja. Nyang takalon lé geutanyoe uroe nyoe putra. Neucikalon siat di dalam acara-acara. Leubeh le keulalaian aneuk geutanyoe nyan pat. Miseue jih nyoe malam nyoe. Nyoe kon kareuna peue-peue, kon kareuna peue kheun, peue kecewa, kon kecewa. Memang ini sebuah fakta. Di setiap tempat uroe nyoe, ka jeuet meunyoe dakwah lôn hana lucu, dakwah lôn hana lagu, tapi bak dakwah ureuëng nyang carông peugah haba, nyang lucu watée peugah haba, teutap aneuk dara dan aneuk muda hana lé jak bak dakwah. Meunyoe awai-awai, kadang-kadang meunyoe ureuëng nyang pidato nyan jeuet geumeulucu, aneuk muda nyan ija. Trok bak dakwah idong siat, meunyoe ikalon-kalon, ideungoe-deungoe mangat bak peurasaan jih, maka jih akan teutap. Pokoknya pernah hadir dulu di lokasi dakwah. Tetapi uroe nyoe hana pernah dicoba lé. Pakon? Karena bila memang awaknyan ikeuneuk jak mita hiburan, lebih banyak hiburan yang na di HP jih ketimbang daripada hiburan di acara-acara dakwah. Meunyoe ineuk kalon lagu, leubeh le lagu bak HP. Ineuk ka deungoe lucu, leubeh le lucu bak HP. Maka aneuk geutanyoe uroe nyoe, generasi geutanyoe uroe nyoe, inoe hat malam pat meutumpôk. Itulah bak warung-warung kupi atau di rumoh masing-masing, dan hana peue tacék, pasti awaknyan na HP bak jaroe saboh-saboh. Iduek bak kidée kupi, ibloe kupi ulée karéng 3.000 rupiah saboh, iduek inan meudua jeuem, rilek. Lheueh nyan, ya ipeubuet lé jih buet nyang menyenangkan nafsunya. Sementara meunyoe ijak bak dakwah, ijak bak majelis taklim, kadang-kadang kupi nyan hana, atau nyang dideungoe lé jih nyan adalah hal yang sangat membosankan. Maka karena ini, mereka tidak hadir lagi di majelis taklim dan di tausiah-tausiah agama. Peue nyang teujadi ukeue, nyan 2000, awaknyan uroe nyoe na umu 20 thon teupeu. Leubeh kureueng, na nyang 18 thon, na nyang 22 thon. 2030, awaknyan padub umu? 2030 na nyang berumur 32 thon, na nyang berumur 30 thon, na nyang berumur 28 thon. Nyan awaknyan ukeue singoh thon 2030, dicalon droe keu keuchik, dicalon droe jih keu tuha peuet, tuha lapan, anggota tuha peuet, anggota tuha lapan, dicalon droe jih keu dusun. Ketua pemuda sudah pasti. Meunyoe nyan nyang teujadi peue teuma, sama dengan pimpinan gampông ke depan di tahun 2030, lebih kurangnya adalah dipimpin oleh orang-orang yang hari ini mereka lalai dengan game online, lalai dengan judi online. Bayangkan, bagaimana keadaan pemerintahan gampông bak saat nyan. Tidak lagi berbicara dengan keadaan agama bak watée nyan. Maka karena nyan, lôn tuan uroe nyoe berprinsip, droeneuh mak nyang mantong na aneuk nyang ubit-ubit uroe nyoe, nyoe nyang lagée-lagée rata nyoe nyang peureuté ék-ék keunoe bunoe cok-cok hadiah. Nyan neujaga awaknyan sampai SMA beumantong na. Pakon? Sabab aneuëk muda nyang keunong ganja uroe nyoe, aneuëk muda nyang keunong sabu-sabu uroe nyoe, aneuëk muda nyang lalée bak judi online uroe nyoe, watée jih céb-céb jameun mungken peureunah cok juara cit di balai pengajian jih. Mungken jih peureunah cok juara cit di dayah-dayah atau di meunasah-meunasah. Tetapi karena watée jih menjelang dewasa, terbiarkan oleh orang tuanya, maka terjadilah seperti yang terjadi hari ini. Watée ka terjadi lagée uroe nyoe, baru mak mengeluh apabila mak itu punya nurani, ayah itu mengeluh apabila ayah itu juga punya nurani. Baru geukeuluhkan aneuëk geuhnyan até geuseumeugah hana lé deungoe, até geupeurintah hana lé diteurimong, até geutegur hana lé digubris. Bahkan kadang-kadang digeuntak mak, digeuntak ayah. Paleng kureueng diabaikan apa yang diamanahkan oleh orang tuanya. Nyoe meunan nyang neurasa lawét nyoe, mak. Nyoe. Sulet haba lôn nyoe peue beutôi? Beutôi. Nyoe aneuëk miet nyang duek-duek nyoe mungken aneuëk miet nyang na mubée ngon peundidikan dayah. Nyoe, nyoe, nyoe. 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 Mungken kareuna geuyue jak lé gurée. Kajak bék kosong bak teumpat ureuëng agam, kaduek beugét. Meuhana kajak kah kosong sang-sang gampông geutanyoe, ureuëng inong malek peue keuh ureuëng inong belée tu. Hana ureuëng agam. Nyoe nyang peureulée neuingat that, mak. Aneuëk muda nyang ka muda-muda uroe nyoe lagée neupeugah lé Pak Geuchik bunoe, himbau mereka untuk hadir di majelis taklim. Mita cara, pakriban cara aneuëk muda nyan deungon segala kelembutan, deungon segala pendekatan aneuëk muda nyang na di gampông pun meuciat nyan. Paleng kureueng, paleng kureueng beujeuet keu ngon ureuëng tuha gampông. Bék jeuet keu lawan ureuëng tuha, beungon ngon tokoh agama dalam gampông nyan paleng kureueng. Maka salah satu daripada kegiatan HUDA, lôn tuan Ketua HUDA Kabupaten Bireuen. Inoe di Pidie Jaya Ketua HUDA Abati Kuta Krueng, abang lôn tuan. Salah satu daripada kegiatan pun teupeugét training kader dakwah terhadap para pemuda gampông. Latihan agar mereka menjadi kader dakwah. Ladôm ureuëng teugeudungoe dakwah nyan teukeujot-keujot. Dakwah nyan hana meucéh mat mik ban. Dakwah nyan hana meucéh peugét panggong. Yang punya kandungan ajakan terhadap kebaikan itu adalah dakwah. Droeneuh neupeubuet buet gét. Kemungkinan watée ka treb-treb ikalon lé ureuëng laén akan iseutôt droeneuh. Nyan buet droeneuh nyan adalah dakwah. Sekalipun anda tidak pernah mengatakan kepada orang yang lain, "Ayo kita lakukan secara sama-sama." Hana neupakat ureuëng laén. Tetapi perbuatan droeneuh nyan adalah bernilai dakwah. Keupeue teupeugét meunoe mak, supaya aneuëk muda nyang na lam saboh gampông nyan, harapan seubahagian jih beuna nyang jeuet keu tokoh gampông. Hana tujuan laén, unsur-unsur politik tidak ada. Aneuëk muda nyan singoh jih jeuet ketua pemuda, beu ketua pemuda nyan nyang punya nilai-nilai agama. Teutraining awaknyan, putra teutraining nyan. Wah, di dalam pertemuan nyan teuperkenalkan kepada awaknyan lah ilmu-ilmu fardhu ain. Teuperkenalkan i'tikad Ahlussunnah wal Jamaah hanya satu hari. Ini pun kadang-kadang kurang dukungan daripada kepala desa dengan alasan tidak ada uang. Lôn tuan selaku ketua idéh kadang-kadang tageusuek dada. Pakon payah tageusuek dada? Hana dana untuk taneuk peugét training kader dakwah terhadap para pemuda gampông, kadang-kadang ureuëng geumeutanggoh tatamong dalam musrembang thon 22. Watée tatamong dalam musrembang, gohlom teuntée nyan jeuet keu program. Gohlom teuntée nyan jeuet kepada realisasi pada satu saat. Padahal berapa uang yang dibutuhkan? Hanya sikrek spanduk, mungkin sewa sound cep nyang hana atra meulasah. Oleh nyan neubi ié kepada para peserta aneuk muda gampông, ié poh sikureueng mungkin 3000 sapo. Kemudian bu cot uroe saboh bungkôh sapo. Ié poh lhée ukuran 3000 sapo. Nyan sagai nyang butuh péng, neubloe pena sikrek sapo, neubloe buku saboh sapo, neujok keu awaknyan. Neuseudiakan teumpat inoe di meulasah. Meunyoe na até geuwoe nyan tukang training nyan, neujok minyeuk Honda ureuëng nyan beutôi. Itu pun bukan prioritas. Dubna abéh péng, abéh péng 3 juta han abéh. Bahkan 2 juta kadang-kadang han abéh, siôn teupadub nyang tatuléh nyan hanya 200.000 rupiah. Diikot lé aneuk muda 20 droe, bu cot uroe kali 20, padub bu cot uroe saboh, 12.000, 13.000. Kemudian ié beungoh 30.000 atau 60.000, seupôt 60.000. Tetapi untuk kegiatan-kegiatan lain kadang-kadang na latihan main voli aneuk muda. Na latihan peue kheun bola kaki aneuk muda. Ada pertandingan aneuk muda. Meujuta-juta tapeuteubiet péng, tetapi untuk membangun kader para pemuda dalam tiap-tiap gampông kadang-kadang tidak ada uang. Itu alasan. Nyan atra nyan tapeugét memang nurani kamoe teungku lagée nyan mah. Meuseu kadang-kadang neudeungoe dakwah lôn pakon lé teungku neh nyan até geupeugah haba meujungkat-jungkat geumusu bibir raya. Memang itu nurani. Nurani yang diberikan kepada kamoe teungku. Putra nyan atra nyan. Meuseu tapeugah contoh dari Jeunieb, lôn tuan beurangkat keudeh u Langsa, bak teungoh-teungoh jalan tapiôh poh 2 malam. Até tapiôh bak warong kupi, takalon na aneuk miet reuta SMP duek bak warong kupi, HP saboh-saboh sapo, óh lheueh nyan na cah lom dikrek-krek sapo, hana sut-sut inan. Nyan kamoe teungku meurasa stres, terganggu. Keuteunangan kamoe terganggu, ya, meurasa stres. Padahai pakon stres keu aneuk miet nyan hana taturi, hana tatusoe na. Ayah jih hana meuturi ngon geutanyoe. Tapi yang menyebabkan kami stres inilah generasi umat Nabi Muhammad di 10 tahun yang akan datang. Geutanyoe ayah, geutanyoe mak, geutanyoe umat Nabi Muhammad neutitipkan peujuangan bak jaroe geutanyoe, tapi geutanyoe ureuëng ka taistirahat daripada peujuangan. Sementara ureuëng-ureuëng nyang na di luar daripada agama Islam, mereka tidak pernah istirahat. Mereka tidak pernah merasa lelah. Mereka tidak pernah mengatakan tidak ada dana. Tetapi awaknyan hana ipiôh-piôh uroe-uroe malam. Uroe malam bekerja dalam rangka merebut generasi umat Nabi Muhammad. Uroe malam awaknyan bekerja dalam rangka menciptakan anak-anak yang durhaka terhadap dua orang tuanya. Uroe malam awaknyan bekerja dalam rangka menciptakan generasi umat Nabi Muhammad yang benci terhadap para ulama. Ubena péng dipabéh. Siap segala macam awaknyan. Padahai yang diperjuangkan lé awaknyan adalah sesuatu yang salah. Mereka yang memperjuangkan sesuatu yang salah siap dengan segala kesukarannya. Kenapa tidak kita yang berada di pihak yang benar lebih kuat, lebih rajin ketimbang daripada mereka yang berada di pihak yang salah? Adak mideh meunyoe awaknyan item susah payah, geutanyoe leubeh tam susah payah. Pakon? Susah payah geutanyoe na imbalan bak Allah Subhanahu wa Taala. Jeuet keu keusimpanan keubaikan geutanyoe watée uroe akhirat. Awaknyan nyang na jeuet meularat uroe akhirat, tapi item meususah payah. Óh lheueh nyan péng ipabéh, dipeusaho péng, dikucurkan dana yang begitu banyak. Geutanyoe umat Islam hana takumpulkan dana untuk tabangun generasi-generasi geutanyoe. Bahkan dana nyang kana tapeugah nyan hana. Dan awaknyan siap untuk dimeudarah-darah dalam rangka menjauhkan generasi ini daripada agama dan daripada ulamanya. Nyoe mak dan ayah, pelajaran nyang paleng peunteng uroe nyoe keupada droeneuh nyang aneuk mantong ubit-ubit. Amallah apa yang dititipkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wujudkan program yang dititipkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peue program nyan? Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Wahai orang-orang yang beriman, selamatkan dirimu. Setiap geutanyoe wajéb taseulamat droe. Itu adalah perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aneuk muda, aneuk dara, ureuëng tuha agam, ureuëng tuha inong wajéb geupeuseulamat droe daripada apui neuraka. Keumudian aneuk muda nyan dimeukawen. Watée meukawen ka na peurumoh. Nyan peurumoh nyan ahli geukheun. Dudoe-dudoe treb-treb ka ima aneuk, nyan aneuk nyan geukheun deungon ahli. Dari pemimpin pribadi, pada satu saat kita akan berubah menjadi pemimpin keluarga. Watée ka pemimpin keluarga, geutanyoe harôh taseulamatkan lhée golongan. Golongan nyang pertama adalah droe teuh, golongan nyang keudua adalah peurumoh teuh, golongan nyang keulhée adalah aneuk. Meunyoe peuet boh peurumoh, ban peuet boh peurumoh harôh taseulamatkan daripada neuraka. Meunyoe na aneuk geutanyoe 10 boh, ban 10 boh aneuk nyan harôh taseulamatkan daripada neuraka. Beban kita di masa yang akan datang semakin besar. Neuci teuk kilah balek mi dan ayah, apabila pribadi-pribadi hari ini tidak berusaha untuk menyelamatkan dirinya. Apabila aneuk muda uroe nyoe, aneuk dara uroe nyoe han jeuet keu peumimpin droe keudroe. Peue treuk nyang pimpin? Nyang peumimpin itu adalah droe teuh. Nyang tapimpin peue treuk? Anggota droe teuh. Jaroe, mata, lidah, geulinyueng, gaki, pruet, farat, nyan adalah rakyat droe teuh. Tateukeudi ureuëng maté geuh yoh gohlom geumeukawen, pertanggungjawaban kepemimpinannya peue treuk? Itulah pada anggota. Pernahkah kita arahkan mata kita untuk melihat yang baik-baik dan kita cegah mata kita daripada melihat sesuatu yang tidak baik? Meunyoe na meunan, berarti kita berhasil memimpin rakyat yang bernama dengan mata. Óh lheueh nyan lidah geutanyoe. Na taarahkan lidah geutanyoe untuk mengatakan yang baik-baik dan talarang lidah geutanyoe mengatakan sesuatu yang tidak baik, nyang jeuet keu meularat droe teuh inoe donya, meularat droe teuh uroe akhirat, atau nyang jeuet keu meularat gob, na talarang. Meunyoe na tapeulaku meunan, berarti kita mampu menghasilkan, peue kheun, menyelamatkan, memimpin rakyat kita yang bernama dengan lidah dan meunan anggota-anggota yang lain. Nyan tateukeudi geutanyoe maté lam masa muda, pertanggungjawaban jih keunan. Karena neupeugah lé Nabi, geutanyoe na raja. Apabila raja nyan jroh, jrohlah rakyat. Apabila raja nyan brok, broklah rakyat. Soe raja? Kalbu. Taterjemah dengan até. Basa Aceh, toh até nyan nyang jeuet keu raja nyan, nyan keuh droe. Rakyat jih toh anggota nyang na bak tuboh. Bunoe teuneuk jak keunoe mak itanyong lé ngon. Ho neuneuk jak nyan geupo? Lôn keuneuk jak bak dakwah. Neujaweueb. Kon nyan meunan kah? Nya. Lôn keuneuk jak bak dakwah. Nyan nyang jak bak dakwah nyan soe? Soe, Mak? Nyang jak nyan soe? Gaki, mata, na jak ngon mata. Pane neuwoe bang, lôn woe jak seumeuprot. Soe seumeuprot? Lôn. Nyan nyang seumeuprot nyan soe? Jaroe. Até tapeugah nyan meuhai lé jeuet. Mangat meuri eunteuk teuh nyang neupeugah lé Nabi, "Ala wahyal qalbu." Ketahui olehmu, dianya itu adalah qalbu. Rajanya adalah qalbu. Geuterjemah deungon até. Bahasa Arab qalbun. Terjemah jih hati. Bahasa Aceh até. Qalbu dalam bahasa Arab na dua makna jih. Na makna qalbu sepotong daging yang berwarna merah, terbuat dari darah, di tengah-tengahnya ada lubang kecil terletak di sebelah kiri dada kita. Nyan até itu. Nyan até nyan turi mak kan? Na tom neupeusieng meunoe? Na meurumpok ngon até meunoe? Turi kan? Ha, asoe jih, jeuet jih dari darah. Warna jih ya pasti merah. Ha, lé nyan na ruhueng bacut. Meunyoe bak geutanyoe manusia, iduek blah wie dada teuh. Dua jari di bawah nenen, nyan asoe nyan. Nyoe kamoe nyang agam cit that meuturi até nyan, ulôn geutanyoe tukang kungsi ya. Na ureuëng meukawen, tanyoe sie leumo, na mulod sie leumo, ronggang sie leumo. Cit that taturi até. Kira-kira soe rayeuk até geutanyoe manusia ngon até leumo? Ha? Rayeuk até leumo. Soe mulia geutanyoe ngon leumo? Mulia tanyoe. Taci eu ilée, secara adat kan mulia manusia ngon leumo. Ya. Cuma treuk manusia-manusia nyang na inoe nyoe peue santeun. Ya, kan? Atau tanyoe wateuh jih yub, atau tanyoe yub jih wateuh. Ya. Sabab meunoe, malaikat, binatang, bak teungoh-teungoh manusia. Malaikat akal tok, hana nafsu. Yang diciptakan untuk bertasbih, mulai diciptakan sampai kiamat dunia, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Yang diciptakan untuk sujud, hana pernah beudôh. Karena malaikat itu hanya digunakan akal, tidak ada nafsu. Iyub, awak nyoe, nyang jih nafsu tok. Nah, nafsu tok jih. Ijih nyang ipike jih keuheun tok. Maka wajar awaknyan. Ha. Abang leumo. Ha, hana ituri adoe leumo. Adék agam leumo, hana ituri kakak leumo. Bahkan aneuk leumo hana ituri ma leumo. Cocok. Karena jih nyang na nafsu tok, hana akal. Nah, maka até takalon uroe nyoe na sidroe-droe, na ureuëng. Ha, na makhluk dua jaroe. Nyoe hana jadi keu ureuëng lé. Na makhluk punya dua jaroe, punya dua kaki. Até tadeungoe beurita, ka geumeuaneuk bak aneuk lôn. Ka geumeuaneuk bak aneuk. Nyan makhluk nyang dua jaroe nyan na sama ngon awak jih bunoe? Sama. Sama peue leubeh geuh nyan? Leubeh geuh nyan. Nyan kalon, karena nyang uyueb na manusia, nyang uyueb awak nyan kan? Nyan. Karena sama horot. Sebagaimana ayah leumo hana ituri aneuk inong leumo, begitulah makhluk yang punya dua tangan itu tidak kenal anaknya. Bak teungoh-teungoh geutanyoe manusia. Pakon geutanyoe bak teungoh manusia? Karena pada diri kita ada akal dan ada nafsu. Bahan yang ada pada malaikat, yaitu akal, ada pada diri kita. Bahan yang ada pada binatang, yaitu nafsu, ada pada diri kita. Bak geutanyoe manusia na bandua macam, akal dan nafsu. Maka, karena geutanyoe bak teungoh, nyoe meunyoe paih geutanyoe bak teungoh, ngon malaikat jiôh, ngon binatang jiôh. Tapeutoe silangkah deungon malaikat, meutamah jiôh ngon binatang. Tapeutoe silangkah deungon binatang, meutamah jiôh deungon malaikat. Artinya, apabila manusia itu mampu mengendalikan nafsunya dengan akal dan ilmunya, maka manusia itu akan naik kepada derajat yang mendekati dengan malaikat. Sebaliknya, apabila manusia itu tidak bisa mengendalikan nafsu, nafsu yang mengendalikan akal, maka manusia itu akan turun kepada satu posisi yang mendekati dengan binatang. Jadi, sama dengan bu, meunyoe até rayeuk leumo deungon geutanyoe manusia, sedangkan pada zahiriah jih leubeh mulia geutanyoe deungon leumo, sama dengan hati yang dimaksudkan dalam Al-Quran kon asoe mirahnya. Nyan saat nyoe nyang taboh makna até asoe mirah, nyan até berdasarkan supo, berdasarkan orang-orang medis. Ureuëng rumoh sakét, até ureuëng rumoh sakét berbicara tentang hatinya bengkak. Nyan peue makna hati? Asoe mirah saat nyoe. Nak woe? Ka woe. Ah, salah deungoe lah. Aneuk miet aneuk peue, bai jak-jak jinoe, bai gurôk-gurôk. Ya, ngeluh na masalah aneuk miet. Yang bermasalah ma itu. Ka. Oleh nyan, meunyoe makna Al-Quran bu, meuseue neukheun dalam Al-Quran, "Fi qulubihim marad." Di dalam hati-hati mereka itu sakit. "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Mereka punya hati yang tidak digunakan untuk mengerti agama. Qulub jamak daripada qalbun. Nyan até nyang dimaksudkan di dalam Al-Quran na saban ngon até nyang dimaksudkan lé ureuëng rumoh sakét? Jaweueb jih hana. Até nyang na dalam Al-Quran, até nyang na dalam hadis, até yang dibicarakan oleh para ulama berbeda dengan até yang dimaksudkan oleh orang-orang medis. Nyang peureulée tateupeue lé tanyoe até nyang berdasarkan Al-Quran. Meunyoe bahasa Aceh, até nyan raja nyang neupeugah lé Nabi bunoe jih, meunyoe gét raja, gét rakyat, brok raja, brok rakyat, até nyan. Nyan kheueh meunyoe bahasa Aceh, lôn. Saya, aku bahasa Indonesia, ana bahasa Arab, lôn bahasa Aceh, nyan lôn nyan, nyan keuh nyan droe geutanyoe. Ka na deungoe? Nah, nyoe iwoe treuk meunoe mak. Nah, para pemuda sekalian, "Man arafa nafsah arafa rabbah." Ureuëng meunyoe ituri droe, ituri Tuhan. Nyoe taturi droe tilée. Ka. Meunyoe bunoe tapeugah, soe jak, ho neujak nyan cupo, lôn keuneuk jak bak dakwah. Nyang jak ba dakwah silông kan? Nyan silông. Nyan silông nyang jak ba dakwah. Soe nyang teumeumprot? Lôn. Nyang teumeumprot nyan silông kan? Ya. Itanyong lé gob nyang mudah tapahami. Soe po apé nyoe? Apé lôn. Itanyong lé gob. Soe po jaroe nyoe? Jaroe lôn. Soe po ulèe? Ulèe lôn. Soe po badan? Badan lôn. Ulèe nyoe lôn. Hai keuh, soe po ulèe, ulèe lôn. Lôn tanyong bak droe. Ulèe nyoe lôn. Hai keuh, ulèe lôn. Ulèe nyoe lôn. Kon. Putra cit. Ulèe. Nyan teuntang kan pura-pura dia peugah meunoe jipo. Padahai pane. Ya. Meuhana salah surah lôn, meusian jak beuet trép le tho. Kecuali surah lôn beuet nyang lôn peugah nyoe salah. Soe po apé, apé lôn. Apé nyoe lôn. Keu soe po badan, badan lôn. Badan nyoe lôn. Nyan inan beuet. Soe po apé, apé lôn. Apé nyoe lôn. Lôn nyoe apé. Soe po badan, badan lôn. Lôn nyoe badan. Nyoe. Mah hana saban gob bahasa jih ngon nyoe. Oh, nyoe laén. Meunyoe bahasa Aceh, soe po badan, badan lôn. Soe po badan nyoe, atra lôn. Na ureueng jaweueb, soe po nyan? Atra lôn, atra. Na ureueng Aceh kheun atra lôn. Atra nyan bahasa Aceh, ata bahasa Aceh. Kalau bahasa Indonesianya harta. Nyoe keuh. Soe po HP nyan? Atra lôn. Ai harta lôn. HP adalah harta, pemilik jih adalah lôn. Soe po jaroe? Atra lôn. Jaroe adalah harta, neukheun ju ilèe. Harta, pemilik harta nyan soe? Lôn. Harta, yaitu HP, bukan pemilik, pemilik bukan harta. Ka hana mungken leumo nyan dimiliki droe keudroe. Nah, nah, leumo harta geutanyoe. Antara harta deungon ureueng po harta pasti beda. Soe po jaroe, jaroe lôn, sama deungon jaroe kon lôn. Nyoe kon? Yo nyoe. Atau meunyoe usah bahasa leungkap jih meunoe, imat dari ujong ôk sampai ujong aki lé gob. Itanyong dari ujong ôk sampai ujong aki nyoe soe po nyoe? Tajaweueb atra lôn. Ujong ôk sampai ujong aki lôn peue kon? Meujampu, nyong kon. Mawöh dua macam bahasa. Payah neujaweueb kon. Dari ujong ôk sampai ujong aki nyoe soe po? Atra lôn. Ujong ôk dari ujong aki nyoe lôn kon. Nah. Putra cit, ujong ôk dari ujong aki nyan adalah harta. Pemiliknya siapa? Lôn. Nyan, nyan lôn nyan, pai dua. Kalbu. Nyang keunyan droe teuh. Nyang keunyan droe teuh manusia. Nyan keuh sinyan nyan, nyan sinyan nyang lôn sayoe nyan. Bak droeneuh na lôn, bak lôn na lôn. Bak droeneuh na lôn. Bak lôn na lôn dit. Nyan. Kareuna baroe jih, até Allah Subhanahu wa Taala neutawarkan amanah bak langét. Hai langét, siapkah kateurimong amanah deungon segala sesuatu nyang na di dalamnya amanah? Itanyong lé langét, peue treuk nyang di dalam amanah, ya Allah? Hai meunyoe paih kapeutimang amanah, Meurumpok nikmat, meunyoe hana kapeutimang, hana paih kapeutimang amanah, kuadeueb keuh. Nyan basa Aceh. Ijaweueb lé langét, "Oh, meunyoe meunan bék, ya Allah, kamoe han sanggob." Nyan dubnan ma kuatnya langét tidak sanggup menerima amanah. Neutanyong lé Allah Taala bak bumoe. Dalam bumoe nyoe na gunong, gunong nyan adalah labang bagi bumoe. Neutanyong, "Hai bumoe, sanggobkah kateurimong amanah dan segala konsekuensi yang ada dalam amanah?" Itanyong lé bumoe, "Peue konsekuensi nyan, ya Allah? Nikmat atau azab? Bila salah-salah, kah akan meurumpok azab?" Ijaweueb lé bumoe, "Fa abaina, kamoe han sanggob, ya Allah." "Han sanggob?" "Han, ya Allah." Geutanyong keu bak geutanyong. Bak geutanyong manusia. Ikah manusia sanggob kateurimong amanah dan segala resiko nyang na dalam amanah? Peue resiko, ya Allah? Meunyoe paih kapeutimang syeuruga, meunyoe hana paih kapeutimang neuraka. Tajaweueb lé geutanyoe bak watée nyan. Nyan silong-long bunoe nyang tukang jaweueb dum nyan. Kiban tajaweueb lé geutanyoe, "Insya Allah, ya Allah, kamoe siap meunanggung amanah." Alah hana takheun, laén na lom. Langét dubnan kuat, hai teujeuet teurimong amanah, bumoe begitu kuat, hai teujeuet teurimong amanah. Ditakot terhadap resiko jih. Trok bak geutanyoe manusia langsung tateurimong. Pakon? Karena manusia nyoe geupeugah jahula, sangat bodoh. Nyan keuh nyan nyang droe geutanyoe nyang ka lheueh meujanji deungon Allah Taala beujameun. Nyoe geutanyoe nyang uroe nyoe beragama Islam, beriman kepada Allah, beriman kepada Nabi Muhammad. Geutanyoe ka lheueh takalon Nabi Muhammad di dalam alam arwah jeuet. Taturi Nabi Muhammad dan taberselawat terhadap Nabi Muhammad, maka geutanyoe uroe nyoe dilahirkan sebagai orang-orang yang beriman. Nyang keunyan diri geutanyoe. Nyan nyang bangai, nyang além soe? Silong nyan. Nyang bangai, silong sinyan droe teuh. Nyang sakét jih, nyang mangat jih, nyang seunang jih, nyang susah pih jih. Adapun anggota nyang na bak tuboh geutanyoe, nyan adalah bagaikan alat dibanding deungon tukang. Ibarat daripada geugajoe terhadap tukang, ibarat dari palée terhadap tukang. Contoh, tacok kayée sikrek, labang sineuk, palée saboh. Tapeusapat palée, kayée ngon labang. Tujuan geutanyoe labang nyan beulôb lam kayée. Tapeusapat lhée, tujuan labang beulôb lam kayée. Lôn tanyong bak droe, lôb labang nyan lam kayée? Kayée tapeusapat ngon labang, tapeusapat ngon palée, tatumpok inan lhée. Lôb labang lam kayée? Ha. Geubeudôh tukang, geucok palée, geucok labang, geupeuduek bak kayée, pam, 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 geukhok. Ilôb peue han? Ilôb. Geupinah palée lé tukang, geucok labang, geupeuduek bak kayée, siap, geuteugon ngon inong jaroe. Ilôb peue han? Ha. Soe tukang peulôb? Nyang tukang peulôb labang bunoe lam kayée soe? Palée. Palée peue tukang? Até geupeulôb ngon aneuk jaroe hai lôn. Meunyoe tukang nyang tukang peulôb, até geuteugon ngon aneuk jaroe, meuilôb teuh. Até tapeuduek lhée bunoe man hana Allah inan. Apa hana keukuatan Allah? Ya. Nyang tukang peulôb labang dalam kayée adalah tukang melalui alat palée. Geupeulôb labang dalam kayée lé tukang tanpa palée, han ilôb, keucuali kayée nyang peuleupeuk meuria. Nyang tukang peulôb labang adalah tukang, melalui alatnya adalah Palée. Nyang tukang jak bak dakwah adalah lôn. Alat jih peue lôn pakai? Gaki. Nyang tukang deungoe dakwah toh, soe? Lôn. Lôn pakai alat, beliung. Nyoe nyang tukang peugah haba nyoe soe? Lôn. Lôn pakai lidah. Kon lidah nyang tukang peugah haba. Lôn. Alat jih lidah. Nyang tukang mat mic nyoe soe? Lôn. Kon jaroe. Jaroe nyoe dipakai lé si lôn untuk mat mic. Ya, seluruh anggota nyang na bak tuboh geutanyoe ibarat daripada alat begitu tukang. Jadi, aja anggota nyang tujoh geutanyoe adalah digunakan sebagai alat atau sebagai kendaraan oleh kalbu geutanyoe, meunyoe bahasa Aceh nyang taboh makna bunoe lôn. Sidroe aneuk miet meukumat layang cumbang plang. Ka iklik. Kueng, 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 na iklik sidroe. Dudoe trok aneuk muda sidroe. Itanyong lé aneuk muda nyan, pakon ka klik nyan? Layang, bang. Peue masalah? Eh, pai cumbang plang ka meukumat, jeuet kucok lé. Agak raya ka klik. Huh? Ma meuka han ka ék kacok aju, jeuet kuék. Geubeudôh abang nyan jak mita runong. Geucok runong seungoh geucét layang, pak tu. Geukheun bak aneuk miet, nyoe pat layang nyan, bèk lé geuklik. Nyang kira-kira meunyoe aneuk miet nyan aneuk miet carông. Oh, kon aneuk miet carông, aneuk miet bangai jih. Nah. Nyan kira-kira aneuk miet nyan watèe ka icok layang, keu soe diterima kasihi? Keu runong peue keu aneuk muda nyan? Hah? Keu aneuk muda. Meunyoe aneuk miet nyan kan cepat ikheun, nyoe pat layang nyan, bèk lé kaklik ka teungoh. Langsong ikheun lé aneuk miet nyan, "Terima kasih, Bang, Bu." Hana jak kheun, "Terima kasih, runong, Bu." Nyoe, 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 kan? Ya, pakon hana diterima kasih keu runong lé aneuk miet nyoe? Karena dalam até aneuk miet, itu peue lé jih, nyang cok layang jih dipucok bak mamplam adalah abang nyoe. Alat nyang geupakai lé abang nyoe adalah runong. Nyan dubnan mantong bangai geutanyoe ka jeuet ngon. Dubnan carông teumeuseu nyan dubnan mantong meutauhid geutanyoe ka jeuet, sampai halo-halo that tadi. Na muphom nyoe? Ya. Nyang keujeuet cukôp bangai ureueng, leubeh bangai bak aneuk miet meukumat layang tanyoe, apabila yakin geuhnyan, ka troe ka lheueh pajoh bu. Troe, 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 bu, bu Allah. Bu, makan ya gohlom pajoh bu, hana troe ku. Allah na cit. Nyan abua nyan leubeh ngeuet bak aneuk miet meukumat layang dai. Aneuk miet hana pernah terbayang dalam ulèe jih bahwa runong lah nyang tukang cok layang jih, hana pernah dibayangkan. Keu bukti jih pun, secara spontanitas ikheun lé aneuk miet, "Terima kasih, Bang." Nyan. Nan teupat iduek nyan lôn nyan. Nyan silôn bunoe nan teupat iduek. Nah. Kan? Nyan keuh kalbu nyan, kalbu nyang makna tanyoe. Oh, hana tapeugah makna lôn bunoe. Makna kalbu nyang na dalam Al-Quran, latifah, rabbaniyah, ruhaniyah. Makna kalbu meunurot awak rumoh sakét, asoe mirah bunoe. Makna kalbu meunurot Al-Quran peue? Latifah, rabbaniyah, satu makna yang sangat halus yang dibangsakan kepada Tuhan, yang sifatnya adalah roh. Yang namanya makna nyan pasti hanjeuet tangieng. Keueung. Na deuh keueung? Pat iduek keueung? Bak lidah. Até neumat lidah na mumat keueung? Hana kan? Hana. Keueung na, takira-kira lé geutanyoe iduek bak lidah. Até tamat lidah hana mumat keueung. Masén pat iduek? Mamèh? Bak lidah cit. Tacok campli tapeuduek bak ujong lidah. Tacok sira tapeuduek nyang bak sot nyan lom. Peue ka ipeugah? Masin. Oh, lheueh nyan tacok aneuk piek tapeuduek inan. Peue ka ipeugah? He, bak teumpat-teumpat sot. Nyan inan ilôn hai bukée. Bak teumpat sot tapeuduek campli, ipeugah keu. Tapeuduek saka inan lom, ipeugah mamèh. Até tapeuduek aneuk piek, ipeugah phét. Até tapeuduek sira inan, ipeugah masin. Teumpat-teumpat sot, tetapi rasa jih berbeda-beda. Itu salah satu keajaiban ciptaan Allah Subhanahu wa Taala nyang na bak lidah. Bhèe angèe. Ipeugah lé idong teuh, khép. Hai kheun perasaan. Khép dah, na ureueng soe bhèe angèe. Iban bhèe angèe, bhèe kulét dentang deupluek. Óh lheueh nyan cuma na parfum. Ipeugah mangat bhèe. Mubhèe kuah di kamèng. Ipeugah hawa teuh. Ruhueng-ruhueng sot. Tapi bhèe jih beda bhèe. Itu juga bahagian daripada keajaiban ciptaan Allah. Nyan lôn kalbu tanyoe, meujan-jan bahasa Arab geukheun deungon akal, aklun. Meujan-jan geukheun deungon nafsun, nafsu. Meujan-jan geukheun deungon ruh, roh. Taterjemah roh, nyawöng. Nyan até nyang bermakna Al-Quran, itulah nyawöng geuta. Nyawöng geuh nyan. Roh teuh. Na nyawöng lam tuboh? Na, nan teupai duek? Hana. Na pernah deuh neukalon nyawöng? Hana. Na pernah neumat nyawöng? Hana. Padahal nyawöng itu adalah makhluk ciptaan, dia itu makhluk ciptaan. Na makhluk nyang hana deuh takalon, tapi tapatéh na. Na makhluk nyang hantom pernah tamat, tayakini na jih. Na makhluk nyang hana tateupat teumpat, tapi tayakini na. Ék mungken ureuëng diyakini terhadap makhluk, adanya makhluk, padahal dia tidak pernah melihat, tidak pernah tahu tempatnya, tidak pernah meraba, tetapi dia tidak percaya terhadap adanya Khalik, hanya gara-gara dia tidak pernah melihat, gara-gara dia tidak tahu tempat, gara-gara dia tidak pernah meraba. Meunyoe na ureuëng hana geupercaya kepada na Allah, gara-gara hana deuh geukalon, nyan tanda ureuëng nyan bangai that-that. Pakon bangai that-that? Geupeucaya na nyawöng dalam tuboh, padahai nyawöng nyan hantom pernah geukalon. Nyan ôt nan mantong sang nyang meunurot lôn ka itamong dalam surah, "Man arafa nafsah, arafa rabbah." Watée ureuëng ka yakin keu droe, yakin keupada na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan keuh nyan nyang jeuet keu raja pada diri geutanyoe. Nyoe jaroe nyoe adalah rakyat. Nyang singoh uroe akhirat, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan neulakée pertanggungjawaban bak droe geutanyoe maséng-maséng. Maka peureulée uroe nyoe mak, wahai ayah nyang muda-muda, wahai mak nyang muda-muda, aneuëk droeneuh uroe nyoe peureulée neusiapkan beubeutôi-beutôi jeuet keu aneuëk muda nyang sukses. Keupeue? Supaya watée jih dimeulakoe singoh jeuet keu lakoe sukses. Aneuëk dara beujeuet keu aneuëk dara nyang sukses. Keupeue? Watée jih jimeukawen ngat jeuet keu peurumoh nyang sukses. Meunyoe lakoe ka sukses, dudoe-dudoe maneuëk jeuet keu ayah nyang sukses. Meunyoe nyang peurumoh ka sukses, até dudoe maneuëk jeuet keu ma nyang sukses. Meunyoe ma sukses, ayah sukses, aneuëk nyang sukses. Sukses sih. Nyoe sukses nyang makna agama nyoe teupeugah nyoe, kon sukses makna kapreng. Nyoe sukses makna ureuëng jahé, kadang-kadang makna sukses. Peue arti sukses? Na rumoh. Peue arti sukses? Na moto. Peue arti sukses? Na buet. Ureuëng hana buet nyang gab gagal. Ureuëng hana rumoh nyang gab gagal. Ureuëng hana moto nyang gab gagal. Nyan gagal meunurot si jahé, sukses pun meunurot si jahé. Nyoe nyang tapeugah tanyoe sukses meunurot Allah. Kiban sukses meunurot Allah? "Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz." Nyang ujong ayat nyang tapeugah. "Faman zuhziha," barang siapa yang dibebaskan daripada neraka, "wa udkhilal jannah," dimasukkan ke dalam syurga, "faqad faz," maka sungguh sukses. Faizin, orang-orang sukses. Lakoe seulamat bak neuraka, lakoe nyan sukses. Peurumoh seulamat bak neuraka, sukses. Aneuk seulamat bak neuraka, sukses. Peurumoh seulamat bak neuraka, aneuk seulamat bak neuraka, ayah seulamat bak neuraka. Itulah ayah yang sukses, menyelamatkan dirinya, menyelamatkan istrinya, menyelamatkan anak-anaknya daripada api neraka. Meunyoe kon meunan, gagal mandum. Hai bang, na lakoe han seulamat droe bak neuraka, gagal. Na peurumoh hana seulamat bak neuraka, gagal. Na ayah hana seulamat droe bak neuraka, gagal. Han ék seulamat peurumoh bak neuraka, gagal. Nyoe takalon lagée nyoe suasana lawét nyoe, nyoe lagée-lagée nyoe, ureuëng model-model nyoe, ureuëng kan gara-gara lakoe gagal. Lakoe gagal tu, peurumoh gagal. Nyang jeuet keu yah gagal jeuet keu yah, nyang jeuet keu ma gagal jeuet keu ma. Nyang aneuk pun teuma tika aneuk gagal. Lé ureuëng agam teupeugah lakoe gagal teupeh geuh. Geukheun bak ngon, lôn gak peugah gagal. Peue gagal? Awak nyoe siblah. Gara-gara siblah awak nyoe gara-gara sukses. Mam ya gara-gara le aneuk sukses, ka sukses hak awak nyoe deh lé. Kanyang, kanyang, kanyang dah. Hai lôn kudeungoe, deungoe ti dah na pernah pi kuat periksa lôn. Dari ubit lôn deungoe sampai uroe nyoe, meunyoe keunong 12, 12 neuk jih. Meunyoe keunong 9, 9 neuk. Meunyoe kon ho, ka peugah lé ureueng tuha meunan, ka meunan. Nyan bui nyang tiga itu aneuk 12, nyan bui sukses. Aduh. Jadi ukuran sukses lakoe kan bak aneuk. Ye, sukses meunurot Al-Quran bunoe seulamat, na tanda-tanda seulamat lakoe nyan bak neuraka, sukses. Hana aneuk keutan keudeh. Ah, peurumoh seulamat bak neuraka, seulamat. Sukses. Hana aneuk, hana aneuk keutan keudeh. Nyang keujeuet bèk that nama abéh nyoe. Droeneuh meuseu nyang hana aneuk miet. Ulôn meuseu nyang hana aneuk miet, bak ayah di jak ureueng sakét peugah ayah hana aneuk miet. Nyan bèk na peususah droeneuh. Neunaseuhat ju ayah hai. Ayah hana masalah, ilôn hana aneuk miet hana masalah, asai beuseusabe ngon droeneuh. Ha, peue nak mubat-mubat man keunoe keudeh habéh péng mantong. Tanikmati nyang kana nyoe mantong ayah. Meunan jroh bak Allah. Kadang teuh na aneuk jeuet keu aneuk arah katée. Peue-peue aneuk. Ha, mupakat aju mantong, nyoe droe nyang ka na aneuk, ka lheueh nak mubat teuh. Yue ban-ban meukawen nyak mubat hana masalah. Ya, tapi até ka lheueh neumubat hana teuh aneuk miet. Cok ju keudeh keusimpulan, ya. Meunoe mantong meudoa bak Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe gét lôn na aneuk, neubi ya Allah beuna aneuk. Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe lôn hana gét akibat watée na aneuk, neubi ya Allah lôn bék na aneuk. Bék meunoe, meunyoe gét neubi ya Allah lôn beuna aneuk, nyang hana gét neubi cit, bék. Sabab aneuk nyan dua macam, mak, dua macam, ayah. Pertama, rizqun karim, bahasa Al-Quran, rizqun karim, rezeki yang sangat mulia. Yang kedua, fitnah. Meunyoe aneuk nyang tapeulahé nyoe jeuet keu fitnah keu mak dan ayah, rugoe uroe akhirat. Meunyoe aneuk nyang tapeulahé geutanyoe rizqun karim, rezeki yang sangat mulia, manfaat uroe akhirat, nyan hana masalah. Ma meusé droe ka lheueh usaha hana lé nikmat, teurimong keudeh ata nyan. Nikmati mantong. Meunyoe droe ureueng kaya, meuseudeukah ulèe. Pat na meuseujid nyang teungoh peugöt, jak bloe barang wakaf. Na dayah teungoh peugöt, jak bloe barang wakaf. Na ureueng fakir miskin, meuseudeukah. Na ureueng nyang meularat, meuseudeukah. Poh 5 seupôt, lheueh seumayang asa ngon poh 5 seupôt, cok honda, meunyoe na honda, nyang hana itangen, nyang itangen, rilek. Wéng ju itangen poh 5 seupôt, lukôm lam plastik. Ha, ureueng inong boh lukôm lam plastik. Nyoe malam Hamèh nyoe na pengajian di Meulasah Mucap. Lheueh Maghrib, seumayang Maghrib meunoe. Berjamaah Maghrib, tapeugah, "Ayah, malam Hamèh nyoe untuk seupôt ayah taberjamaah di Meulasah Mucap." Maghrib. Pakon meunan, Mak? Lheueh Maghrib na beuet ya. Lheueh taseumayang Maghrib berjamaah, taikot beuet ya. Malam nyan ka seumayang Isya berjamaah. Nyan lheueh teubiet taseumayang Isya, baru tajak keudeh bak simpang peuet, tajak pajoh ayam penyet. Peue nak tamong-tamong pèng? Até maté cok lé adoe nyan. Meunyoe droe kaya, sim dua lé adoe nyan, boh maté. Bèk na tamong-tamong that. Meuseudeukah beuleue, idong nikmati ju. Bèk sampai nak tinggai seumayang. Aneuk na hana sapeue tan, bak mita pèng tinggai seumayang. Nyang cok adoe awak nyan. Na meuri bangai deh? Meuri kan? Ha. Hak waréh, na, memang ka lagèe nyan garéh Allah Taala. Nyang lucu bak lôn peue, ureueng hana aneuk geumita pèng hana geupiôh-piôh, seumayang ta. Ureueng hana aneuk geumita pèng deungon meuganda-ganda pèng, nyan lôn hai bukét. Adak meudeh ka geumita pèng, pakon geumita nyang haleue mantong. Nyoe kan hareuem-hareuem geuramah ayue. Utang nyoe keu ureueng boh sewa, sigoe keumeukoh 40 kilo padé. Pajan ai nak bayeue? Keudeh boh sewa ka keudeh. Nyang kan tateuboh pak bak, bak, bak takue tatarek laju-laju. Ideh mantong, pak tatiep pak, oh, tatarek laju laju-laju. Trok keunoe ka maté. Nyan lôn hai buké nyan. Ureueng hana aneuk geumita pèng deungon cara hareuem hai buké. Ureueng hana aneuk geumita harta, geutinggalkan seumayang, geutinggalkan ilmu, nyan hai buké. Nyang keujeuet meuseuna, nyoe lakoe nyoe ka hana, nyoe putéh maneuek mandum di kalahi, putéh maneuek-maneuek mandum. Meuseuna teukeudi na nyang meunan. Nyang ikot beuet, ikot beuet. Malam nyoe ikot beuet keunoe, ikot beuet keunoe. Pèng dikana bunoe bacut, hana payah magun ju. Jak ayam penyet. Dit that pèng. Pajoh saboh pingan dua. Meuteumé kalon lé gob dari phon sampai uroe nyoe mantong harmoni that. Padahai kon. Ngat tinggai saboh bungkôh malam teungoh. Hana masalah. Jadi meunyoe jroh, beuneubi lé Allah, meunyoe hana jroh, nyan hana masalah. Nyang keujeuet, gagal dan sukses nyan kon bak aneuk. Pat cit sukses, nyang agam-agam jeuet keu qawwam. Nyang lakoe-lakoe jeuet keu qawwam. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu adalah qawwam terhadap perempuan. Apa itu qawwam? Imam, pemimpin, muaddib yang memberi adab, murabbi yang tukang tarbiyah istri dan anak-anaknya. Nyan meunyoe lakoe lagèe nyan geukheun deungon lakoe sukses. Peurumoh lagèe nyan. Itanyoe nyang agam-agam, lagèe lôn peugah bunoe, lhèe boh tanggong jaweueb. Droe teuh, peurumoh teuh, aneuk. Tanyoe nyang agam-agam, Pak, berdosa peurumoh geutanyoe hana seumayang. Berdosa aneuk geutanyoe hana seumayang. Berdosa peurumoh geutanyoe hana ileumèe fardhu ain. Berdosa geutanyoe nyang agam, aneuk geutanyoe hana ileumèe fardhu ain. Bèk salah geutanyoe. Ka rayeuk, itong jaweueb keudroe. Tiep ubeuet beurjih nyoe lôn tanggung jaweueb, teuka rayeuk itong jaweueb keudroe. Oh. Hana seumayang dosa droe. Hai tem jak beuet dosa droe. Ilôn nyang peunteng droe keu na kuak beuet, droe keu na kujak umrah, na kujak ék keudeh u haji. Ijih hom teungoh uroe akhirat. Kon bang keu. Bèk sampai geutanyoe agam-agam tatamong dosa, tatamong neuraka gara dosa gob. Bangai that tanyoe. Ngon dosa gob tatamong neuraka, ka cukôp bangai deh. Barô carông kiban, meunyoe hawa tatamong neuraka, ngon dosa gob tamong, nyan barô tanyoe. Baru kheun preman. Lagèe ureueng tamong peugawée ngon jak sogok. Hana ayeue. Jak sogok tamong peugawée. Hana ayeue nyan. Tapi meunyoe geutamong peugawée lewat nyang peugawée ngon cara droe nyan hebat. Ureueng tamong neuraka nyan di. Ureueng lam neuraka singoh dialog leubeh keudroe-droe. Ureueng lam syurga dialog. Antara ureueng syurga ngon ureueng lam neuraka dialog. Aneuk lam syurga, ayah lam neuraka. Itanyong lé aneuk, "Ai, ubena janji Allah Taala keu ureueng nyang bertakwa, kamoe uroe nyoe ka abéh kamoe rasakan mandum trok janji Allah Taala." Droen inan lam neuraka, janji Allah Taala keu ureueng maksiet pun abéh trok mandum. Geujaweueb lé ureueng lam neuraka, "Trok cit." Limong bacut. Geukheun lé ayah, "Aneuk, ayah grah that aneuk, tabi aneuk, ie dua aneuk keu ayah." Ijaweueb lé aneuk, "Ayah, hanjeuet bibi lam syurga keu ureueng lam neuraka." Hai aneuk, ayah grah that. Han kabi dua aneuk, kan han lôn bi ayah, hanjeuet bibi cit. Allah Taala neupeuhareuem bri atra dalam syurga keupada ureueng lam neuraka. Peue makna neupeuhareuem? Neutham. Meunyoe hareuem huköm. Uroe akhirat hana lé huköm. Makna hareuem peue? Neutham lé Allah Taala, hanjeuet bi atra dalam syurga keupada ureueng lam neuraka. Meunyoe jeuet bi hana irasakan lé. Ladôm ureueng na aneuk jak beuet keudroe. Ilakèe péng hana geubi péng, geuh ilakèe péng keu kitab, hana geubloe kitab, adak hana geubi péng lé yah, lé ma, inekat aneuk jak beuet, dudoe rhot aneuk lam syurga. Ayah idéh. Meusé jeuet meubi-bi, kan sabe-sabe ijok lé aneuk. Kabi neuk ie dua neuk ayah grah that, ijok lé lom. Aneuk nyoe ayah nyoe deuek that, kabi makanan lam syurga bacut, ijok lé lom, pajan geurasa deuek. Karena mangat geurasakan adeueb, hanjeuet bi. Ureueng dalam syurga dialog ngon ureueng lam neuraka. Ureueng lam syurga na dialog, dialog cit. Ya, geudron tamong lam syurga. Ingat keu lôn, abi nah jinie pat. Pak rhot ukeue droe. Nyan tanda lôn na inan. Na lam syurga. Lôn tamong syurga, ingat lôn keudroe, pat ureueng masa meucat ureueng. Hana trok-trok nunggu. Le lôn ceukat, hana trok-trok. Berarti droe hana inan idéh. Naudzubillah. Nah, nyoe kan geutanyoe nyang na inoe. Nah, geutanyoe nyang na inoe, meusapat mandum dalam syurga. Amin. Ureueng nyang na lam neuraka dialog cit. Meuturi lam droe keudeh. Tanyong lé ngon, "Bang, droen pakon tamong neuraka?" "Lôn hana seumayang jameun." "Ma salakakum fi saqar?" Peue sabab awak kah ka tamong lam neuraka keunoe? Jaweueb, "Lam naku minal musallin." Kamoe jameun hana seumayang. Oi, droen bang, rah hana seumayang tamong keunoe. Droen bang, balah tanyong. Hana seumayang cit? Lôn na seumayang. Seumayang na, puasa na. Man pakon di keunoe? Jih uroe nyan. Asai jih lôn cok, nyan atra-atra gob lôn cok ju. Bak lôn watèe nyan lôn teumuléh jeuet. Nya, huköm lôn teupeue ju-ju teupeue huköm nanggroe. Asai jeuet lôn cok nyan jeuet lôn peugah pertanggungjawaban hai droe lé neugara, lôn rahôb ju dak atra-atra gob. Oh, meunan, bang? Meunan tu. Gara-gara katanya. Dudoe kalon lé Bang Phon na Teungku Haji teumpék. Teungku Haji inoe siat kah? Teungku Haji peue? Peue gara rahôb tagak peue? Hana seumayang, na mungken Teungku Haji. Ilôn. Keu lôn seumayang na, lôn puasa na. Nyan seumayang cit meujan-jan cit rab limong watèe siuroe simalam berjamaah. Puasa Senin Kamis, leubeh-leubeh watèe ka darah mamèh. Nyan cit, kok seuréng lôn puasa uroe Senin uroe Hamèh. Nyang umrah, nyang peuduek-peuduek geuh. Iya ji, ua ji, 60 goe lôn treun. Man putra di salah ua ji. Ua ji le goe na ék, umrah riwang-riwang woe, seumayang berjamaah rot lima watèe, putra di salah. Peurumoh lôn. Peurumoh lôn teuka pakat jak umrah jih, jak. Lôn pakat jak ua jih, jak. Até lôn jak beuet jih, até. Ya aneuk lôn pih lagèe nyan. Até lôn leupah keudeh lôn jak umrah, awaknyan. Beugét ma inan gampông. Berarti lôn keu ji gara-gara dosa peurumoh ngon teuma keunoe. Teupeue sih. Gara-gara dosa awaknyan. Nyoe droe lôn bèrèh, gara-gara dosa awaknyan. Nyang ngongo bang. Geubalah lé Teungku Haji, idroe bang ngon dosa soe po tamong keunoe. Baru ya bang, lôn Teungku Haji. Hah? Lôn ngon dosa droe mandum. Ha. Nyan baru hayeue tengok. Ha. Na nampung deh ya agak-agak. Nampung. Nya, idroe ureueng inong gampang cara mita syurga. Peubuet nyang wajéb-wajéb, tinggai nyang hareuem-hareuem. Taat keu lakoe. Uroe dudoe, asoe syurga. Pimpinan bidadari. Peue nyang wajéb-wajéb? Peurtama, ileumèe fardhu ain. Beuna sajan nyoe. Seumayang siuroe simalam lima watèe, puasa sithon sibuleuen. Meunyoe na hareuta, wajéb neuboh zakeuet. Na hareuta, na keumampuan, wajéb neujak haji. Gasien droeneuh hana hareuta, hana wajéb zakeuet. Gasien droeneuh hana hareuta, hana wajéb neujak haji. Tinggai nyang wajéb, macam putra seumayang ngon puasa. Taat keu lakoe, uroe dudoe pimpinan bidadari. Nyan beutôi. Dum nyan gampang droeneuh ureueng inong tamong syurga. Peue lom nyang kana lakoe leubeh lom gampang. Neupeugah lé Nabi, "Ayyuma imra'atin shallat khamsaha wa shamat syahraha wa atha'at zaujaha dakhalat jannata rabbiha." Ya, nyan hadis sahih nyan, sahih nyan. Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Sibarang gata ureueng inong nyang geuseumayang khamsaha, limong. Makna jih seumayang limong watèe. Siuroe simalam limong watèe. Wa shamat syahraha, geupuasa bulannya perempuan. Makna jih peue? Geupuasa buleuen Ramadhan. Wa atha'at zaujaha, geutaat keu lakoe. Dakhalat, geutamong lé ureueng inong nyan dalam syurga Tuhannya. Kon nyang gampang, mak. Ai kak, kon nyang gampang. Nyan han tho tanyoe bak na bak ujong taat keu lakoe. Inan teun laju tang. Itu gampang. Kamoe ureueng agam payah muprang, kamoe ureueng agam payah nyoe, payah jih. Idroe nyang wajéb-wajéb sagai neupeubuet, neutaat keu lakoe. Langsong uroe dudoe pimpinan bidadari. Tateugedi lakoe droe na peurumoh peuet, nyan droe bos. Ban peuet meutamong syurga, droe nyang phon bos idéh lam syurga. Ngi karu-karu. Nyan dia peugah keunan di ka karu dia. Taat. Droeneuh ureueng inong hana dosa gara lakoe na hana seumayang. Droeneuh ureueng inong hana dosa lakoe na geubuka aurat. Hana dosa gara-gara lakoe na jahé. Tapi kamoe nyang agam berdosa gara-gara droe. Karena tanggung jaweueb kamoe. Nyang keujeuet geutanyoe nyang agam-agam, kalon nyoe meunyoe na mak aneuk miet geutanyoe nyang hana jak beuet, mulai nyoe malam Hamèh nyoe jak beuet. Pajan beuet inoe nyoe? Oh, roh satu, meunyoe na nyang gohlom jak beuet, jak beuet, Pak. Neupeugah gét-gét phon, "Mak, jak beuet, Mak. Bèk dosa lôn, dosa gata, dosa lôn. Tamong neuraka gata, tamong neuraka lôn, jak beuet, Mak." Ka 2 minggu lheueh peugah-peugah ngon abah, hana jak-jak lé. Peugah ngon jaroe sigoe tulak. "Mak, uroe nyoe na beuet, Mak, tak beuet, Mak. Bèk dosa gata, dosa lôn lôn." Lheueh neupeugah-peugah ngon jaroe. Hai tem jak begitu. Ya, beuet, Mak. Até tapeugah meunan tantang keu gata. Ha, padahai efek bunoe. Cuma ka hana trok payah ngon aki, hana payah ngon jaroe. Na bah. Hana isot-sot, hana isot. Soe bajée mak ingat lôn intan. Soe bajée ju lôn intan. Jadi taduek soe bajée ju. Hai beudah cit. Lom pun lé deh. Han lé pulang. Nyang hai lôn gara-gara kata kamoe baka teuh. Meunyo han lé peugah han lé. Nak tamita lé. Sa, dua, ulhée. Nah, teuh. Nyan teuka trép-trép. Bék uroe Sabtu nyan laju. Hai, tamita je leumeh. Ha. Ya udah agam, hai, mita lakoe, dia mita peurumoh nyan ke. Jadi, droeneuh ureueng inong taat keu lakoe. Watée droeneuh ureueng inong taat keu lakoe, nyan raya takungsi keu aneuk neuh. Bunoe jih, Rasulullah neudidik para sahabat ngon agama, ngon ileumé. Nyan ileumé nyan uroe nyoe neupeutreun oleh Rasulullah pada sahabat, sahabat pada tabi'in, tabi'in, tabi' tabi'in, tabi' tabi'in, ulama salaf, ulama salaf, ulama khalaf, mutakaddimin, mutaakhirin, trok bak geutanyoe uroe nyoe. Keupeue? Untuk kebaikan pribadi geutanyoe maséng-maséng. Ngon agama geutanyoe göt, han göt geutanyoe tanpa agama. Geutanyoe ureueng Islam han göt tanpa agama tu. Nyan fungsi apa keu Rasul diutuskan. Beugöt. Maka meunyoe droeneuh ureueng inong neutaat keu lakoe, nyan aneuk droeneuh pelajaran nyang paleng rayeuk geucok bak droeneuh. Maka geukheun, meunyoe ureueng inong bunoe jadi seorang ibu, artinya ibu yang sukses, berarti kita telah mempersiapkan satu generasi yang cemerlang di masa yang akan datang. Ikheun lé ureueng, bila kita mempersiapkan seorang perempuan untuk menjadi seorang ibu, meunyoe jeuet keu mak, ibu nyan asai ka jeuet keu ibu, ka hana payah peusiap tadi. Nyoe tapeursiapkan sidroe ureueng inong beubeutôi-beutôi jeuet keu sidroe mak. Mak nyang beutôi kiban, madrasatul ula lil aulad, madrasah yang pertama terhadap anak-anaknya. Droeneuh ureueng inong beujeuet sikula phon, pendidikan phon terhadap aneuk. Nyan meunyoe lagée nyan, droeneuh ureueng inong satu generasi masa akan datang nyan akan cemerlang. Lagak that. Maka geutanyoe uroe nyoe meuteumé lé taharap nyoe nyang rayeuk-rayeuk bunoe. Awaknyan teutap tembok, nyoe nyang ubeuet-beuet nyoe uroe nyoe. Nyan, ci peue. Mangat muda awaknyan sukses singoh, nyang dara sukses, imeukawen dua, jeuet keu lakoe sukses. Ha, lé nyan jeuet keu ayah, ayah nyang sukses, sidroe-droe awaknyan na aneuk limong boh sapoe, jumlah awaknyan 50. Nyoe awak nyoe 50 teuh nyang remaja uroe nyoe mandum jeuet keu ayah nyang sukses, sidroe-droe aneuk limong-limong neuk sapoe. Kali 50 padum? 250. Nyoe. 250. Nyang hana sukses padum? 20. Sidroe-droe awaknyan aneuk limong-limong sapoe lom. 20 kali limong padum? 100. 100 nyoe aneuk miet hana bèrèh yah. Nyang 250 jih, aneuk miet bèrèh yah, bèrèh ma. Aneuk nyang 250 nyan bèrèh peue han? Bèrèh. 250 ilawan ara katée 100. Soe teulheueh? Ha? Soe teulheueh? Teulheueh ara katée lah. Han lagak gampông. 50 boh KK dalam gampông berilmu saleh, salehah. Kiban han lagak gampông. Meusapat KK-KK nyang lagak nyan kan jeuet keu gampông lagak. Gampông lagak meusaho gampông lagak, kan jeuet keu keucamatan lagak. Keucamatan lagak meusaho keucamatan, kan jeuet kabupaten lagak. Kabupaten lagak meusaho ngon kabupaten lagak, kan jeuet keu Aceh lagak. Nyang keujeuet meunyoe keuneuk peugöt bansa Aceh, bah, nyoe. Ngon nyoe peugöt ureueng, ngon ileumèe nyoe peugöt ureueng, kon ngon ileumèe nyan. Ngon ileumèe nyan pat nyang ka gak ureueng? Uroe nyoe ubé-bé raya perampok, ubé-bé raya pancuri dalam kanto, nyan ka ngon ileumèe nyan peugöt lé ma. Nyan cit kupeugah haba nyoe ka lagèe jameun lom. Teudeungoe lé ureueng beungèh. Janggot ka putéh. Até han tapeugah, droe tapeugah. Nyang leubeh nyan nak peugah-peugah ureueng. Nyang ceumeucue uroe nyoe, nyang peureté peujabat, nyang korupsi, lheueh ceumeucue hai rumpok lom. Alah, pat usab. Ka meuthon-thon icue bank negara meuploh-ploh miliar. Hana rumpok-rumpok lom. Alah, pat usab. Alah, tiba usab. Nyan nak peugah hasil pendidikan jih meunoe. Tanyoe ureueng Aceh, bèk trok keunan lé. Nyoe atra kupeugah haba nyoe, Teungku, nyoe atra nyoe, atra keuneuk peugah nyoe, atra thon 2013 jameun kupeugah. Dudoe ka kupiôh. Nyoe reuncana keuneuk peugah Aceh nyoe beujaya, Pak, Abang, wahai GAM, wahai mantan GAM, para panglima ingin peugah Aceh nyoe beulagak, peulagak ureueng Aceh lé. Ngon peue peulagak generasi Aceh nyoe? Ngon didikan Islam. Lagak keudroe. Nanggroe maju keudroe, makmu keudroe. Kiban cara makmu keudroe, bèk na tanyong cara lé droeneuh, Allah Taala meunan neupeugah. Peue cara bak droeneuh? Keudroe tan glah. "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Walau anna ahlal qura, seandainya asoe nanggroe nyoe, amanu, beriman, wattaqau, bertakwa, lafatahna, sungguh Kami buka keberkatan nyang na di langèt dan keberkatan nyang na dalam bumoe. Keberkatan nyang na di langèt peue? Ujeuen, rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Keberkatan inoe nyang na lam bumoe, hasil bumoe neuangkat lé Allah Taala keunoe darat, nyang beureukat nyang na di langèt neupeutrön keunoe bumoe. Maka jadi sejahtera rakyat. Nyan ka terbukti dari awai-awai kalon Brunei Darussalam. Brunei Darussalam negerinya kecil, tapi negeri Islam. Bukan berarti tidak ada Kristen di Brunei. Ada Kristen, bang. Ureueng Kristen lagèe droe, ureueng Islam udép lagèe Islam. Kiban maju nanggroe Brunei. Tho le asoe nanggroe Brunei ngon asoe nanggroe Aceh, le asoe nanggroe Aceh. Tapi ata awak Aceh cok lé gob. Ata awak Brunei cok keudroe. Baroesa neupeuleumah gah ilom lé Allah Subhanahu wa Taala, meunyoe icok habéh 30 thon cok. Geutanyoe ka habéh, na teupeu that. Iyue rumoh geutanyoe minyeuk ipun, ho Medan ibu teubiet. Nak na meuri bangai dia. Manghen nan teupeu peugah droeneuh teungku bangai. Teungku bangai. Teungku nyang hanjeuet teupeu. Eh, bus. Soe nyang ka na protes pipa nyan jak keudeh? Engke jih droe bèk lé-lé-lé, Bu. Nyoe nyang agam-agam bèk lé-lé. Lampôh meunyoe meuhai-meuhai that, até neuk kubloe, neutanyong soe bloe, bèk kubloe ju. Geupeugah lé ureueng awai peue nyang meuhai that bèk tabloe. Bèk tapeubloe, nyang murah that bèk tabloe. Barang murah bèk tabloe, barang meuhai that bèk tapeubloe. Nyang haba ureueng Aceh. Nyang murah that takot ata icu. Nyang meuhai that takot bermasalah keudroe cit. Inoe na glé nyang glé. Nyoe meunoe glé. Hana bak kayèe nyang udép nyang ka na lam glé nyan. 500 ribèe simeter. Soe bloe? Ureueng kaya Aceh jak bloe glé keunoe jak yum jih 500 ribèe simeter. Han geubloe adak beujai that péng, tapi lampôh nyan ka lagot 500 ribèe simeter. Soe bloe nyoe ureueng Aceh? Ureueng Indonesia pih kon. Takot ureueng luwa nanggroe bloe, ibloe, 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 kubloe blang, piet gantang, meuhai. Meu-ueng ju droeneuh, ueng ju, sewa-sewa bèk neuboh lé. Meu-ueng ju droeneuh. Dudoe droen peugah laén, cupo nyan peubloe-peubloe tanoh peugah bak lôn. Pakon meunan, ibloe meuhai, iyue meu-ueng bak geutanyoe, sewa hana ilakèe. Ah, peubloe sampai nyan leupah rét, hana lé. Dudoe gobnyan kampanye lom laén, ipeubloe idéh sinan lé, inak peutamong kuliah aneuk. Ipike na gaji ukeue. Ayak peubloe tanoh hana lé. Dudoe kana lokasi 3 hektar nyan baru nyoe mak kaseb nyan. Pakon meunan, nyoe kamoe meuneuk timbun. Ha, peugöt ju pageue 5 meter. Buang peudong tembok 5 meter. 5 hektar kan. Peue teuma peubuet dalam, wallahu alam. Siapa punya barang? Cheng Hong. Hanya, nyoe mantong kupeugah nyan muphom ju nyang panyang-panyang. Nyoe brat that kuphom-phom takot masalah lôn-lôn. Hanya that phom-phom ureueng lé nyoe. Nyan item phom keudroe ka geutem, item phom ka geutan. Di padang masalah teh. Maka takalon ureueng persentase umat Islam treun. Masa almarhum Allahummaghfir lahu Bapak Soeharto, ureueng Indonesia 90 persen Islam. Bahkan 95 persen Islam. Uroe nyoe meuhana salah lôn tuan, 87 persen. 87, 83 persen. Meunyoe 83 persen, 12 persen ka keudeh. Meunyoe 87, 8 persen ka yue. Pertanyaan jih, pakon yue ureueng Islam 8 persen? Peue ureueng Islam nyan geutamong Kristen? Oh, na sidroe-droe ureueng Islam bangai tamong Kristen, tapi ka na ureueng Kristen nyang cara-cara geutamong Islam. Na ureueng bangai, na ureueng Islam bangai, tamong Kristen, tamong agama laén. Na ureueng lam agama laén cara-cara geutamong keunoe, mangka sabe jih. Beda sagai meunyoe gob nyang tamong Islam, nyan cara-cara. Meunyoe ureueng Islam murtad, nyan kle bangai. Nyan sagai beda. Jadi, na ureueng teubiet, na ureueng tamong. Na nyang murtad, na nyang mualaf. Pakon sikureueng persen? Meunoe contoh. Gampông Meucat uroe nyoe, ka nyoe 100 persen geutanyoe ureueng Islam nyang duek. Nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe, 100 persen masyarakat geutanyoe nyoe Islam. Nyoe keu contoh. Lusa, itamong ureueng Kristen limong boh KK. Ipinah KTP keunoe, icok KK inoe. Sidroe-droe awaknyan, limong boh KK nyan, na aneuk limong-limong aneuk saboh. Padub jumlah? 25. Penduduk Kristen Meunasah Meucat, naudzubillah, yang beragama Kristen 25 jiwa. Lusa, trok awak Buddha, limong KK. Kali limong, 25. Icok KK inoe di Meunasah Meucat. Ka 25 awak nyan. Lusa raya itamong awak Hindu, limong boh KK, 25 cit. Padub jumlah nyang non muslim? 75 jiwa. Masyarakat Meucat na nyang non muslim 75 jiwa. Nyan bak watèe nyan. Sah takheun mantong penduduk masyarakat Meucat 100 persen agama Islam, na beutôi mantong? Ka salah. Pakon salah? Karena ada 75 jiwa yang non muslim. Nyoe inoe sebab itreun persentase. Ka bèk bloe-bloe lampôh ureueng kah. Glé bèk bloe ureueng kah. Ya. Bèk peubloe glé ureueng kah. Ibloe lé gob. Teungoh pih wéh ngon. Neupeubloe keu gob, teungoh pih wéh ngon. Igob punya kekuatan, igob hana leupah. Nah, maka berhati-hati. Nyan salah satu sebab itreun persentase ureueng, peue kheun ureueng Islam. Maka mak, ya, Dan ayah, bék gadôh. Ya, tujuan geutanyoe adalah mencari kebahagiaan dunia dan akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah, berikan kepada kami bahagia. Hasanah terjemah bahagia. Hasanah donya. Peue hasanah donya? Nyan cit geukalon lam kitab, nyan cit kalon tafsir. Taat. Kan makna hasanah bahagia nyan na moto, na péng, na keureuja, na rumoh mewah. Kon, taat. Taat itulah hasanah dunia. Hasanah akhirat juga syurga. Syurga. Barô mudah teujadi atra nyan di saat ayah dan ibu kedua-duanya orang yang sukses, maka akan lahirlah generasi-generasi yang sukses, yang taat kepada Allah, hormat terhadap dua orang tua. Meunyoe droeneuh mak hana beutôi-beutôi jeuet keu mak, aneuk nyoe nyang le ireukam ata droeneuh. Aneuk göt nyan soe po nyang keureuja nyang leubeh brat, keureuja droeneuh mak. Aneuk brok, soe po keureuja nyang leubeh brat, keureuja droe. Arti jih meunyoe aneuk reuloh, nyan soe nyang rayeuk that peungaroh untuk reuloh aneuk? Droeneuh mak. Göt aneuk soe nyang rayeuk peungaroh? Rayeuk peungaroh droeneuh mak. Karena aneuk nyan kamoe nyoe hana irumpok, hana irumpok cok contoh jih. Nyang icok contoh bak droeneuh, nyang ieu nyang seuhari-hari adalah droeneuh. Atra nyang na lam droeneuh pupuk nyan ireukam. Nyang keujeuet bèk paké-paké keu aneuk. Ka icah bandua neuh teungoh neuneuk, teungoh neuneuk meudawa, sah droeneuh miet. Cukup yue. Gunong ka neuneuk pèp-pèp ndeuh. Teungoh neuneuk barô neuneuk pèp-pèp, siap iplueng neuk miet ukeue jak deng-deng inan. Teutôp ju peugah bak ayah, "Ayah, tunda ju." Ha, pakon? Neuk miet tu, cuak-cuak. Ka iwèh jih, nya, sambông ilok. Meunyoe neupèp-pèp, droeneuh mak neudeuet lakoe nikeue aneuk. Ipike lé aneuk nyang jeuet keu mak si ureueng deuet-deuet lakoe. Meunyoe geutanyoe jeuet keu peurumoh, meusti lakoe nyan pat deuet. Nyan até rayeuk jih. Nyan meunyoe ya inong-inong, até rayeuk jih nyan keu lagèe droe. Até meukawen jih teungoh nyan keu lagèe droe. Igeureuntah lakoe. Ya agam-agam nyan ni, ikalon ureueng agam bagian deuet-deuet nyan mak. Ipike lé aneuk nyan ya agam teungoh. Tanyoe, tanyoe singoh até teumeukawen harus lagèe nyan. Nyang namanya ureueng inong nyan deuet paleng kureueng tampa teuh. Nyan ireukam, ireukam. Nyang keudua, peue ireukam. Nyan dalam até aneuk miet, até droe meudawa ikeue jih. Nyan jih lam até na sidroe nyang beutôi, na sidroe nyang salah. Na sidroe nyang isayang lé aneuk, na sidroe nyang ibenci lé aneuk. Meunyoe aneuk nyan peue kheun, krab ngon mak, isayang keu mak, ibenci yah. Ijih barô 3 thon, barô 4 thon, tapi keubencian nyan teureukam. Ayah nyan geudeuet-deuet mak lôn, ijih sayang keu mak. Isayang keu mak, ibenci keu yah. Meunyoe aneuk nyan isayang keu yah, ibenci keu mak. Teurujut atra nyan pajan, até rayeuk itu. Man meunyoe atra nyoe hana ileumèe teungku, kan hana teuteupeu. Nyang keujeuet seubeuna jih nyoe atra-atra lagèe nyoe tapeugah, pat tapeugah ho aneuk-aneuk dara nyang ka lheueh mè ranub, nyang paleng teulah. Tapeugah keu atra nyoe. Bèk asai kayém kawen. Payah peuleumah nyang gèt ban. Payah neurekayasa bri cupo lé aneuk bahwa pimpinan dalam rumoh tangga nyoe adalah lakoe droe, kon droe. Sampai kon jeuet tarekayasa gitu. Meusé droe ureueng na péng. Ipeugah lé aneuk, "Ya, mak, tajak keudè mak, ya. Peubuet. Tabloe beutu. Tapreh woe ayah lé." Ayah han teuh woe, ilôn teungoh na beutu kujak sikula. Jeuet neuk meunyoe beutu murah-murah, na péng bak lôn, nyang mahai-mahai hana. Ta-eu lé trok keudè-keudè. Ban trok keudè-keudè, peuleumah beutu mahai. Neupeugah droe, nyoe aneuk, hanjeuet. Hanjeuet lôn cok keuputusan ilôn, nyan payah keuputusan bak ayah. Mak hana péng, péng nyang na bak mak nyoe péng ayah. Ha, mak harus lakée idin keudeh putra nyang takeuneuk peubuet. Ho takeuneuk ba péng, ho takeuneuk ba péng, harus lakée idin bak ayah, meuhan mak berdosa. Bah mak telepon ayah lé, peugah nibak ayah. Nyoe ayah, telepon droeneuh treuk, ipeugah masalah sipatu. Bék neupeugah lé droeneuh, ka meusyuara ngon ma kayue inan. Bék jaweueb meunan, kobong ka lôn peugah bak jih bunoe. Nyoe ka lôn peugah bak jih lam rumoh tangga nyoe, droeneuh pimpinan, bak lôn hana keuputosan, péng nyang na bak lôn péng droeneuh ayah. Meunyoe jeuet bak ayah barô tabloe, meunyoe hana jeuet bak ayah barô han jeuet tabloe. Bék teuk até telepon laén kan peugah. Nyan masalah yo ka meusyuara bak lôn ngon ma kayue bereh. Kobong. Nya, dekat. Dudoe icok lé aneuk miet, icok simpulan, berarti laki-laki itu adalah pimpinan. Memang nyoe, tanyoe ya agam-agam, nyoe presiden, ya inong-inong menteri, kan wakil presiden. Nyoe wakil presiden hana buet. Nyoe kan wakil menteri. Meunyoe menteri peue pembantu presiden. Wakil bupati, wakil gubernur, wakil presiden. Hana buet. Nyang keujeuet na nanggroe hana wakil presiden. Hana wakil. Hana peureulée. Nyoe wakil gubernur, wakil bupati, meunyoe na Aceh, peureulée bacut, tu jak-jak bak mulod. Ha, si jak bupati, yue jak wakil. Ha, si jak gubernur, yue jak wakil gubernur. Nyoe bagoe hana peureulée. Hana pena bak geutanyoe, tidak ada tongkat keputusan. Tapi droeneuh inong menteri pembantu presiden. Tho presiden lakoe, neubantu program lakoe untuk sukses program lakoe. Putra program lakoe, program nyang titip lé Allah Taala. Selamatkan dirimu, selamatkan istrimu, selamatkan anak-anakmu daripada api neraka. Nyan droeneuh kamu. Keu pribadi droeneuh, asai ka neutaat keu Allah, neutaat keu lakoe, nyan droeneuh ka jaminan Nabi tamong syurga. Kiban taat keu lakoe teungku, na batah, hana batah. Garéh sagai asai bék jeuet maksiet. Nan deungoe mantong. Beungéh ngon seuleueng beurah nyoe. Ureueng inong taat keu lakoe wajéb mutlak. Bék jak peungeut lé kafé. Kiban makna mutlak, asai nyang geupeurintahkan lé lakoe hana meulahirkan dosa, hana jeuet maksiet terhadap Allah Taala, droeneuh ureueng inong wajéb patéh. Meunyoe peureulée keu syurga, nyoe peureulée keu neuraka nyan, naudzubillah, hom nyoe. Ateueh nama nyang hana meudosa, wajéb patéh. Nyang kheun taat. Ayah nyak geumeukawen laén na watée na desya droeneuh. Ha? Na desya droeneuh. Ha. Meuseu geupeugah lé ayah nyak, nyoe mak gata bék beungéh-beungéh nyoe lôn keuneuk tamah laén na watée. Nyan geuyue geutham bék beungéh-beungéh bak droeneuh. Na desya na teuh hana beungéh. Oi, na. Ha, berarti payah patéh. Nyan nyoe kuteupeu teububuet. Teububuet. Teububuet jih pun kon jih neumeungon. Buka ayah meusti hana tamah ilée jih. Tangan jeuet pada tamah aju. Hai ka meunan, saba-saba ilée, mulai buleuen tu tak nyang paih lé. Nah, meujeuet iman. 3 buleuen. Nyoe 3 buleuen boh. Nyoe keulara. 3 buleuen bék leubeh boh. Ha, 3 buleuen. Nyan 3 buleuen nyan neuhira beuhabéh lé. Meuiseuk, ha. Meuiseuk. Meuiseuk mu. Ha. Dudoe ka geumita teuh. Nak meungon yuk. Hai kok meungon. Malée aku ikheun lé gob. Ikheun lé gob lôn bangai. Ureueng nyang kheun bangai kon droeneuh. Droeneuh ureueng hayeue. Ureueng inong nyang teurimong lakoe rukon dua, meusoe-soe. Hayeue that. Ureueng pèt-pèt jih nyang bangai abéh. Putra bangai. Neuraka ilét. Droeneuh neulét syeuruga. Sakét-sakét di até rumah beusaba. Ha. Meujeuet si, asai bék karu-karu. I kamoe agam ka asai bék patah teulieng ureueng kamoe nyan hana masalah. Bék karu-karu. Meunyoe ka sakét até neuh ngon geumeukawen dua, neumita laén saboh teuk. Nyan ubat peugah nyoe. Mita keu lhèe. Ayah nyak droen ka geumeukawen. Geumeukawen keudua ka meuri sakét droen bacut. Bacut. Brat. Neumita nyang keu lhèe. Neupeugah ayah. Na keubah-keubah mu lagèe. Keupeue teuh? Pernah nyoe. Engkeu keupeue teuh? Ka nyan hana peue peugah. Nah, keupeue? Lôn mita dara barô saboh teuk jeuet, droeneuh. Nyang keu lhèe, nyang keu lhèe. Nyang keudua nyan kan bacut taho ngon lôn nyan. Nyang dua nyan leubeh umu jih na teuthô. Nyoe lôn mita yai yub lôn, jeuet ya? Oh, jeuet. Ah, mita nyoe dong. Nyoe ubat, lôn bak peugah. Neumita aju nyang keu lhèe, ka lheueh nyan, ka lheueh nikah mandum. Telepon nyang keudua. Peue na teupeu? Hana teupeu-teupeu. Hana teupeu. Ha. Peue hana tameuha meu-FB? Hai na. Putra teuma. Hai, lakoe teuh. Lakoe teuh 2 minggu nyang ka likot, ka meukawen ngon aneuk dara, hana teupeu. Nyoe, rupang-rupang, lieh ma teuh. Dikeue sikrek. Nyoe, ureueng nyang ka sakét kèe, nyoe cok sakét kah. Nyoe ubé na sakét droen beureukan syan igeusé bak peurumoh keuluwa. An beudeh? Ya, droen meukengkeng tu tang droen dulu. Neujak lé droen bèk karu-karu kak. Neukalon lôn ngon droen nyoe hana karu-karu. Nyan neujak nak pancéng. Wah, karu-karu. Ikheun dah. Nyan ilôn na watèe nyan, nyan bu hana pajoh asoe ék. Nyan ubat itu kali tu. Ya. Jadi, pahala rayeuk idroen até neusaba nyan neuteurimong. Ya. Ah, lheueh nyan uroe akhirat, jeuet pimpinan bidadari. Pane na treb dapreh akhirat. Nyoe geutanyoe nyang ka na 50 malam nyoe, meunyoe umu Ghalib kan 13 thon treuk. Meunyoe na 13 thon treuk, ai kadang leubeh bacut, kadang sit lapan, kadang limong, kadang sithon, kadang até tawoe inoe. Tawoe inoe taneuk woe u rumoh, até tableut kai rumoh sakét Zainal Abidin. Pane teuntèe. Ilôn lôn keuneuk woe jeunieb kadang-kadang ka keudeh Banda Aceh. Naudzubillah. Ban tableut keudeh Zainal Abidin. Pakon lôn mupok kak. Alhamdulillah mantong geubi umu keudroe manyang dah. Ka hana teuntèe. Hai kusaba, teungku, ka treb ka kusaba. Hai nyang treb ka ék saba, nyang beu treuk ék hai. 30 thon ka tamomoh-momoh ureueng trieng nyan. Tinggai 8 thon treuk, kan ka po meunyoe beudeh. Preh syeuruga bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hira satöh lakoe, hira satöh aneuk, bèk peusakét até lakoe, bèk peubuet nyang hareuem-hareuem, jangan tinggalkan kewajiban. Droeneuh ureueng inong dijamin oleh Rasulullah penduduk surga. Alangkah gampangnya droeneuh. Ya, maka dalam rangka mencari syurga untuk pribadi, di balik daripada nyan rayeuk that pengaruh terhadap generasi-generasi. Meunyoe droeneuh mak neumabeh terhadap aneuk, insya Allah aneuk droeneuh akan berhasil. Iwoe sikula SD neujak bak balai pengajian. Ka tajak sikula SMP malam ya éh u dayah. SMA éh u dayah. Uroe teuh hana buet, jak keunan u dayah. Neutiyue tinggai na dayah, neujak jok bu. Meunyoe hana item jak sikula lé, beuh lôn mak luwah beuet mantong. Terima kasih that, alhamdulillah that, ya Allah, aneuk lôn lakèe beuet tok. Ben peugah nyak ka jak SMA lé, SMA teungoh barô ka beuet, hase lé. Aneuk miet tamat SMP uroe nyoe hase lé, teungku, karena ka gadoh hase. Meunyoe na rencana bentuk aneuk uroe nyoe beujeuet keu aneuk nyang taat, nyan mulai SD. Meunyoe ka tamat SMP, nyan ka puih. Watèe masa lôn jameun baroe jih, tamat SMA ureueng jak beuet. Uroe nyoe aneuk miet tamat SMA, ka jareueng jeuet tamè dalam dayah. Maka, apabila ingin sukses, pertama sekali berilmu, Dengan berilmu akan terjadi husnul khuluq, berbudi pekerti baik. Apabila ureuëng ka budi pekerti baik, mesti beramal saleh. Apabila ureuëng beramal saleh, sa'adah akhirah, bahagia akhirat, wan najah min azabin nar, dan lepas daripada apui neraka. Bahagia akhirat, fondasinya amal yang saleh. Amal yang saleh nyan berbudi pekerti baik, berakhlak baik. Akhlak yang baik nyan adalah fondasi jih ilmu. Mengharap kebaikan pada suami, yue jak suami bak ilmu. Mengharap kebaikan pada istri, yue jak istri bak ilmu. Mengharap kebaikan pada anak-anak kita, maka berilah ilmu, sekurang-kurangnya ilmu fardhu ain keu aneuk-aneuk geutanyoe mandum. Nyan insya Allah generasi nyan singoh akan menjadi generasi yang akan membangkitkan Islam di masa yang akan datang. Karena secara global, ukeue singoh Islam akan bangkit. Lheueh bangkit nyan runtuh, turun. Nah, lheueh nyan baru muncul Imam Mahdi. Nyan ka tanda kiamat rayeuk. Nyan ka muncul Dajjal, muncul nyan, muncul nyan ka tanda kiamat rayeuk. Jadi, ikeue geutanyoe nyoe kemajuan Islam. Ban sigom negara Islam nyan akan maju Islam. Kon hanya inoe di Aceh, secara global mandum. Maka aneuk-aneuk nyang uroe nyoe di dalam didikan Islam boleh jadi aneuk nyan yang akan menjadi orang-orang yang bangkitkan Islam, atau aneuk awaknyan singoh akan menjadi orang-orang yang membangkitkan Islam. Mi dan ayah, para pemuda, para remaja sekalian. Wahai para pemuda, nyoe haba lôn nyang terakhir, paksakan dirimu untuk hadir di majelis taklim demi kebaikanmu, kebaikan keluargamu di masa yang akan datang, kebaikan duniamu, dan kebaikan akhiratmu. Wahai ayah-ayah, wahai ibu-ibu yang masih punya anak yang kecil-kecil, silahkan berjuang, habiskan hartamu, habiskan pikiranmu, habiskan tenagamu untuk mewujudkan anak yang taat kepada Allah dan hormat terhadap dua orang tua. Terjemahan ayat nyang ka lôn baca, terjemahan hadis, terjemahan kitab dipastikan ilmu. Tinggai sagai geutanyoe tameudoa bak Allah, beuselalu dalam hidayah Allah, beuselalu di dalam taufik Allah. Karena tanpa hidayah dan taufik, tidak ada manusia yang sampai kepada taat dan kebaikan. Nyan sagai haba nyang lôn tuan bak malam nyang berbahagia nyoe, mudah-mudahan bermanfaat. Lôn tuan baca doa bacut, abéh doa tabaca Fatihah 100 sapoe. Takasat meunurot pahala Allah Taala pada ureuëng chik-ureuëng chik geutanyoe. Abéh nyan tameuseulaweuet 100 sapoe. Keunan bukti nyoe cinta terhadap Rasulullah, semoga Rasulullah neubri syafaat keu teungoh-teungoh watée uroe kiamat.